Fyrir meir en 2000 árum kom Júlíus Sesar ásamt málaliðasveitum sínum og hann sá og sigraði Gallana eftir langa og harða baráttu. Andspyrnunni stjórnaði Vercingetorix og þessi hugumdjarfi foringi var neyddur til að leggja niður vopn sín við fætur Sesari. Það er söguleg staðreynd að Sesar réði við stórum hluta Gallíu, en ekki þó henni allri. Eitt lítið svæði gafst ekki upp. Þetta var hið velvarða þorp Gaulverjabæjar. Og í þessu þorpi hittum við fyrir hetju sögu okkar. Hinn mikla stríðsmann Ástrík Galvaska. Þarna er hann einmitt að fara og veiða villisvín berhendur. Ætlar að vera lengi, Ástríkur? Ég kem aftur fyrir kvöldmat. Ég finn á mér að Rómverjar ekki langt undan. Hvað skall á mér? Þessi náungi stórkallaður. Eins og sjá má var ekki drýmin í frí að hertaka Gallíu. Í hinu rómversku herbúðum Kompendium var Christmas Bónus hundraðshöfðingi að hugsa. Heill, herr Christmas Bónus. Var sveitinni komin tilbaka? Eitt sé hér Júlíus Pompus. Lítum á hetjurnar. Heill, Júlíus Bónus. Í Júpiters nafni, hvað kom fyrir ykkur? Hví voru slegnir í stíflinn, urðu fyrir árás og ofureflis? Var það nokkuð ofurefli? Ekki myndi nú segja það. Hann var einni. Reyndar ekki svo rauðvaxinn. Júpiter minn góður, það er eitthvað yfirnáttúr í þessa gallísku krafta. Jæja, Ástríkur, lentur í einhverju merkilegu? Nei. Jú, annars, ég pækla náttúrulega Rómverja. Ekkert annað. Hæ, má bjóða þér í göld, Steinríkur? Auðvitað, ég þarf bara fyrst að skutla bautasteininum. Grillaður göltur. Líklegur Rómverjar að safna liði. Þeir ráðast á okkur aftur, vertu viss. Og okkur er sama með hana Sjóríkur Seiðkarl getum alla kraftalífið. Já, þá man ég það. Ég þarf að fá mér skammt í dag. Þurfum að hittum Seiðkarlinn. Komdu, Steinríkur. En Ástríkur, það má aldrei leyfa mat. Heyrðurðu þetta? Hann er örugglega að höggva sér mistiltein með gullsigðinni. Sjóríkur! Hvað er það, Sjóríkur? Þú gerði mig bilt við. Ég skar mig í puttan með sigðinni. Fyrirgefðu, Sjóríkur. Ég þarf að fá skammtinn minn af kraftalífinu. Þetta er leyndarmál. Fylgi mér. Hér er jötunseiði sem færir okkur ofuraflið. Það 1000-faldar kraftana. Hvað notar eiginlega í seiði, Seiðkarl? Uppskriftin er ævaforn og hver Seiðkarl má aðeins segja hana öðrum Seiðkarli. Það eina sem ég má segja ykkur er að ég nota miltistein og humar. Humarinn er reyndar óþarfur, en hann gefur gott bragð. Má ég líka smakka? Nei, Steinríkur. Þú veist það vel. Þú dast í seiðpottinn þegar þú varst barn og því hefur seiðið haft varanleg áhrif á þig. Þú veist það vel. Reyndu nú áhrifin, Ástríkur. Auðvitað, nú legg ég hann.
smakka, Sjóríkur, það virkar. Aumingja ræfis Rómverjarnir, en hvað ég vorkenni þeim. Nú skulum við hugað hvað Rómverjarnir að bardúsa. Þrátt fyrir allt umsátrið berjast þessir gallagripir enn gegn okkur. Ef einn getur barið 4 í pítsufyllingu þá það ósanngjarnt. Þeir gera lítið úr okkur. Við verðum að komast á leyndarmálunum en ofurkraft þeirra. Það rétt hjá þér, Markús Ákavítus. Við þurfum að finna njósnara. Hver vill njósna gallana? Þar sem að sjálfboðaliðunir eru svo margir mun ég finna manninn með því að fara í leikinn Sinfoníustóla. Þessi fornir rómverski leikur í því fólginn að stólarnir eru einum færri en málaliðarnir eru. Og þegar tónlistin hættir, Nei, ég vil alls ekki fara. Sesar mun launa þér ríkulega. Nei, ég fikk hvergi. Annarkot ferðu ég flýði fyrir ljónin. Já, fyrst þú byrð svona fallið, þá skal ég fara. Tallið hann upp eins og galla. á meðan í Gaulverjabæ. Það er orðið langt liðið síðan við fréttum á rófinunum. Það er slæmur fyrirbóði. Við verðum að vera við öllu búnir. Munið að fá okkur jötun seiði. Lengi lifi höfðingjar! Lengi lifi! Höfðingi, Já, Steinvíkur. sjáðu ykkur Seikart vill ekki leyfa mér að smakka seiði. Ég hef verið svo slappur undanfarið. Þú slappur? Nei, hvert er þrifandi? Hann ekki verið óður ykkur algóla. Nú ætla ég að syngja hetjuljóð sem fylgir kempum alla hetjumóði. Villimenn, þeir kunna ekki að meta æðri list. Kalli konan mín er tilbúin og gáður. Gott, lítum á skarfinn. Setja hann í lekki. Þú ferð í spásistúr ekki langt frá Gaulverjabæ. Þegar gallarnir sjá þig, koma þér til bjargar, þá áttu komin inn fyrir og getur snuðrað allt og komið þetta leyndardóm í kasta þeirra. Hvernig líst þér áætlunina mína? Okkur að mellin sagt skilja hann ekki. Færið hann til óvinnana! Holla, Sringi. Ég gerði fangi og er alveg rómverji. Munið að ég er rómverji. Ég er rómverji. Rólegur rómverji. Ég geti hugsað með smá slagsmál núna. Ekki búast þú að miklu ástrumur. Rómverjarnir halda sig heima í kompendium. Þeir eru hrættir hálfsvektir á höfuðhöggunum. Það hringlar í keðjum. Ég heyri grát. Upp í tré. Hvað er að ganga svona lengi einina? Þegiðu, þú farð að vita það. Þegar stór fylkingar galla gera árás, verður þér einum hlíft. Hér koma Rómverjar. Þeir hafa eitt galla. Björgum honum. Mílíu, strax betur. Eigum við að hressa upp og þá byrja aftur að slást. Nei,
þar eru framorðið. Komdu með, litli minn. Nei, lagurinn hefnaðist fullkomlega. Jæja, rífum á hlekkjuna. Þið getur það ekki verkvaralausir. Verkvari? Hver þarf á verkvarum að halda? Hver er þú? Ég heiti Kalli Kólríkur og ég á heima í Lútesi. En þar lifa Rómverjar og Galar í sátt og samlyndi. Jú, en ég er svo gáfulegur og vakandi að þeir voru vissir að ég var njósnari. Halda Rómverjar að þú sett njósnari? Mikið er þeir vitlausir. Markús Ákavítus leiddi sigursæla varðsveit sína aftur heim til Kombedíum. Heill þér. Galarnir komu, sáu og sigruðu og frelsuðu Kallikúla mínus. Þetta er mikill sigur fyrir okkur. Ég vona að Kallikúla mínus komi aftur í heilu lagi. Það vona ég líka hans vegna, annars búta ég bútan á honum í sundur. Og kastar honum fyrir ljónin. Það væri plús. Nú nálgastu þorpið. Þar ertu óhultur. Já, Það eru eintómir Galar. já, sagði eins gott. Þarna kom Ástríkur og Stenningur. Þeir hafa með sér gæst. Ég þekki hann ekki. Komdu og heilsaðu upp á höfðinginn okkar, Aðrarík. Hvar eru Rómverjarnir? Hleypið mér að þeim! Hvar eru Rómverjarnir? Hvar eru Rómverjarnir? Hleypið mér að þeim! Hér býr höfðinginn.